Ladies and gentlemen, nkundira ndaguhembwa ramutse canke mwiriwe bivanye naho uherereye muri kano kanya uri gukurikirana Isana mu Indundi TV nko gusanzwe uri kuribona je banyita Allen the Real da headline canke da Black Angel. Urashobora kucikurikirana ku mbuga zanje hariya kuri Instagram, Facebook ndetse na Twitter. Urashobora kucikurikirana Indundi Magaz hariya kuri Instagram, Indundi Mag hariya kuri Twitter ndetse na Indundi kuri Facebook, ariko ni Indundi TV ukaba uri mushasha nkagusaba gukora subscribe then ukaca ushenga kugira ngo nabandi bashikigwe. Na cyane cyane ni muri yantumbere kugira ngo tutisangiza information cyangwa tutisangiza inkuru ziba ziriko ziravugwa hirya nino twenyene no guha imiryango yacu n'abagenzi bacu. Nikaze cyane mu kiganiro canje jewe nka Allen the Real, ino ni Indundi TV, ariko subscribe. Yesa, ikaze kandi inshuti mugenzi, ikaze kandi wowe wahisemwo kugurura notification canke kwemera iko notification iziraza muri mudasobwa canke telefone ngendanwa yawe ivuye kuri Indundi TV nyene ukaca usimbira ko kugira ngo urabe ibiba biri ko biravugwa bitandukanye. Waribonye neza yuko last time nakuganiriye ibiriko biraba hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika canke bigiye kuba itariki 28 z'ukwezi kwa gatano. Mbega uravyibuka neza, urazi yuko Dikobu ndetse na tuvugane bose bagiye kubera canke gutangira ubushimwe umunsi umwe na hari mu maviri atandukanye. Of course nizere yuko wabibonye aho bishobora kuvyara icyuka atari ciza bivanye nuko hashobora kuba hari communication atari nziza. Ariko kandi uno munsi yoza yuko nje kukuganira iki, wibaza yuko bimeze gute? Of course uri kuri bumvira nti mbega Allen the Real aje ko tuyagira iki? Urabizi ko Big Fizzo nawe ahani naritwa mu diaspora. Of course abenshi barazi yuko Big Fizzo ari umurundi, umuririmbyi w'umurundi, ariko nawe numwe mu baririmbyi b'abarundi basanzwe bakora ibikorwa byabo hanze y'igihugu. Benshi baca bibaza bati mbega Big Fizzo akora ibikorwa byiwe hanze y'igihugu gute? Ari kuri SNS ubwo yari muri Tanzania agiye gukora a life to regret filme yari yamuhuje n'abaririmbyi Birakomeye ba Collabo, Awilolongomba n'abandi bagiye batandukanye. Abenshi bariyumviriye ku kibazo yabajijwe aho yaciye yishura ngo ubuzima bwiwe canke akazi kiwe gakorerwa muri Italy canke France, ariko akaza mu Burundi aje muri vacances. Abantu benshi bariyumviriye bati mbega Big Fizzo umwanya munini ari mu Burundi, mbega kamazi igihe kirekire ari mu Burundi canke yari kuvuga yuko akazi kiwe gakorerwa mu Burundi ariko agenda Italy canke France agiye muri vacances. Of course nanje nivyo nibajije nkuko nawe ushobora kuba byibajije, ariko Big Fizzo muri kino gihe abarizwa mu gihugu cy'Ubufaransa, abandi bakamubona mu Bubirigi. Mbega baca bibaza bati mbega Big Fizzo ari akigenda, abenshi bari bazi yuko agiye muri Italy ariko mwe n'umufasha wiwe, ariko sivyo babonye. Benshi bari bajije bati none Big Fizzo ariko aragenda azunguruka isi bimeze gute? Nanje nkaguma mfise amakenga nti mbega Big Fizzo ariko nkuko uri kurayibona hano Big Fizzo ariko arazunguruka isi. Ati ariko azunguruka isi gute? Big Fizzo itariki 19 z'ukwezi kwa gatatu yarani muri Bruxelles ubwo yakora igiteramo. Of course muravyibuka. Ariko kandi itariki 16 Avril yarari Paris. Mbega wowe urabona yuko Big Fizzo yasubiye kugaruka muri bya bihe bya kera ariko arakora ibiteramo? Wibaza yuko bifisa ico bitanga? Wibaza yuko presence ya Big Fizzo muziki w'u Burundi ikiri ya yindi nyene abantu iburaye bari bamukumbuye canke byo bimeze gute? Mbega we wiyumvirike kuri Big Fizzo uno munsi Big Fizzo ubuzima bwiwe buri hehe? Ariko Big Fizzo ngo ni umufaransa w'umurundi afise ubwene igihugu bw'Ubufaransa. Byo bari ivyo ku ruhande rwa Big Fizzo canke rwa Bantu Boy? Byo bari ivyo bimeze gute? Okay, ndashaka nawe utubwire wibaza ko Big Fizzo yoba ari hehe? Ariko azunguruka isi canke aricaye mu gihugu kimwe? Hari ibikorwa by'umuziki ariko arakora canke aricaye ariko akora ibyo bijanye n'ibiteramo? Of course n'ibikorwa by'umuziki. Hinge ndakwereke, uribuka neza kuri Isana mu media barakoresheje ikiganiro Big Fizzo ubwo yakora ibiteramo muri Belgique. Of course baramukoresheje ikiganiro, warashoboye kumenya byinshi ku buzima bw'umuziki bwiwe nubwo ariko arabamwe mwa kino gihe. Ariko warabonye Bruce Melody kuva mu gisigara cya Kigali ari nawe hariya muri Belgique, warabonye yuko Isana mu media yamukoresheje. Shout out to you kuri mwebwe muri kora neza, na cyane cyane yuko ari byiza yuko tuza turaronka amakuru agiye atandukanye no marawe aho tuyakura. Mbega uribuka yuko havuzwe ko hagiye kubaho Collabo ya Bruce Melody na Big Fizzo bivanye nuko Bruce Melody yavuze yuko ya contacts Big Fizzo. Urabizi yuko Bruce Melody afise producer wiwe mu ngenda arimwo ngaho iburaya? Wari bubonye neza yuko uwakoze Bruce Melody mu mutwe ari wa mwigemekazi asanzwe atamba Nelikat akunda gukora challenge z'abaririmbyi bagiye batandukanye cyane cyane mu Burundi naho East Africa canke abaririmbyi ba Nigeria atabasiga inyuma.
Okay, byari biryoshe cyane kubabonye video kuri Instagram ya Nelicat barabibonye, ariko hariko haraboneka amafoto ari kumwe na Big Fizzo inyuma yuko havuzwe ko hagiye kuza collabo. Bimeze gute? Ama video bariko barakina, bariko barasangira ibigiye bitandukanye, uriyumvira yuko hashobora kuba hari collabo iriko irakogwa hagati ya Big Fizzo na Bruce Melody. Mbega collabo ya Bruce Melody na Big Fizzo hari icyo yomara? Reka dusubire inyuma gato ndakwibutse. Vyaravuzwe cyane yuko Big Fizzo ari umwe mu baririmbyi batigeze basaba canke barondera ama collabo agiye atandukanye. Vyaravuzwe n'abantu naho tutaba turi sûr yuko Big Fizzo ari umwe mu bantu bakengera ama collabo bivanye nuko abibona ukundi, bamwe barashira ko commentaire bashaka, abandi bagashira kizo bashaka. Mbega nawe ni ko arubibona Big Fizzo opportunity z'ama collabo yarazifise ariko yarashizemo negligence canke yarafise target yiwe? Mbega uno munsi Big Fizzo birakwiye koko kakora amakolabo agatandukanye yo hanze y'igihugu? Of course yaratanze amakolabo y'abantu benshi, y'abarundi bari ngaha, aba upcoming canke abaririmbyi b'abarundi basanzwe gukora ibikorwa byabo hanze y'igihugu, bamwe twita aba diaspora. Mwarabonye indirimbo n'aba Sanibi, warabonye indirimbo n'aba Dojo San, warabonye indirimbo n'abagiye batandukanye. Of course muri album ya Dom Writer warabonye mu izina rya Big Fizzo. Mbega uno munsi kuba Big Fizzo yarakoze collabo na Jux, bikavugwa cyane yuko afise izindi collabo ngaho mu gisagara ca Kigali, tukaba twabonye bari kumwe na Bruce Melody, naho tutazi ngo bari ko bakora indirimbo, naho tutarashobora kugira amahirwe kugira ngo turonke Big Fizzo agira icyo atanze ko umuco ku rugendo riko raboneka hagati yawe na Bruce Melody canke ubucuti buhari hagati yawe na Bruce Melody. Warabyumvise yuko yemeye ko afise collabo zishobora kuba zishikaza biri canke zirenga no muri rimzi Konde Boy. Of course byaravuzwe cyane igihe haboneka izina ryo mu giteramo ca Konde Boy canke Afro East Carnival. Mbega irino hinduka rya Big Fizzo hari icyo uribona ko? Ariko umurindi uko indirimbo zitariko zirasohoka twumva yuko Big Fizzo ariko arakora ibikorwa byinshi, na cyane cyane ko muri no sanamu byabonetse neza yuko Big Fizzo ari muri studio. Mbega ino studio arimo twitege yuko hazovamwe n'igikorwa ca Bruce Melody, swat Bruce Melody featuring Big Fizzo canke Big Fizzo featuring Bruce Melody. Mbega vyoba ku ruhande rumwe Bruce Melody featuring Big Fizzo, hari icyo wewe wobinegura ko canke wobishira ko ijambo canke commentaire? Canke nibikuye ko Big Fizzo asaba abo akuriye mu muziki kuko yitwa living legend of course. Mbega runo rugendo hari icyo rufasha? Reka ndakumbisha kantu gatoyi. Festival de l'Independance nkuko iboneka ku rubuga rwiwe, kandi itariki imwe y'ukwezi kwindwi, itariki zibiri z'ukwezi kwindwi cyo kimwe n'itariki zitatu agiye kuba mu Rumonge, aho n'itariki imwe agiye kuba mu Cibitoki, itariki zibiri agiye kuba i Bujumbura, itariki zibiri no kuvuga ni Festival de l'Independance. Byarabaye mu mwaka uheze, aho ari kimwe mu giteramo cavutswe kamajambo menshi, ariko Big Fizzo we n'umuryango wa Bantu Be bakagira bati ntibyari bimenyerewe cyane yuko haba festival nkaya, ariko kandi abantu mengo ntavyo bari bitegure bivanye n'igihe twari turimo. Yamara yari rya mbere kandi ntitugiye gucika intege kuko buri mwaka tugiye kukizana kino gikorwa. Ibitaramo byompe bibiri byabereye i Bujumbura, ariko mwa kino gihe itariki imwe bigiye kubera mu gisagara ca Rumonge, aho ni mu kwezi kwindwi, itariki zibiri z'ukwezi kwindwi bigiye kubera mu Cibitoki, ariko itariki zitatu bigiye kubera hano i Bujumbura. Mbega Big Fizzo na wazo barimo? Mbega ni bande bagiye kuba barimo? Abaririmbyi batumiwe muri ico giteramo haragera ko tubamenya? Nibaze yuko umuryango wa Bantu Boy ufise byinshi utubikiye, ariko nawe urifuza kumenya byinshi kuri Big Fizzo, urifuza kumva Big Fizzo akuyagira kimwe mu mifusko yo kamakenga. Mbega ko havuzwe ko hariyo collabo bakoranye na Sadbi uritenze kumubona mu giteramo cha Festival de l'Independance? Canke twumve nyene kari za buzz za Sadbi? Abantu benshi buryo baracabifise kamakenga, of course baracabifise kamakenga, ariko reka nawe ndaguhakanya muri commentaire wibaza ko imeze gute. Ariko ndaza gusigira publicity ya Collabo Music Award. Jobless Imana iguhezagire igutiza amagara n'amafaranga. Wakoze kudukurikirana Johnny Allen the Real, ino ni Indundi TV.